Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Waduh, ini abang ada apa rombongan sekalian? Abang nggak tahu kalau yang punya juragan lagi ada acara. Bang, rumah gedongan di Cendana roti buaya dipakai nasi. Ini ayo kayak katanya abang dari mana mau kemana masuk kampung aja kudu permisi. Waduh. Jadi abang punya nih hotel. Iya. Bang, sebelum maafin saya sama Bang Febri kalau kedatangan ini tidak nanti dari saudara-saudara. Sebelumnya ucapin Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kata Bang Febri dia pesan sama saya orang tua umpamanya keramat kalau ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini Bang Febri datang sama rombongannya dengan segala hormat mohon diterima dan senang hati. Oh, jadi Bang Febri udah niat itu kemari. Oh, dari rumah subuh ketemu budak robek udah dia datang kemari. Bang Febri, dia cengar-cengar aja. Bang Febri, kalau ente makan buah kenari, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang Bang Febri sama orang tuanya sama rombongan udah niat datang kemari. Nih, jawara-jawara aja pengen tahu apa hajatnya. Oh, abang belum tahu Bang Febri kesini mau ngapain? Pengen tahu apa yang mau berenang di hotel ini. Sembarangan banget. Belum ngomong bang? Belum ngomong. Udah. Saya terusin dah bang. Kelapa pulang jatuh dipetik-dipetiknya aja di siang hari. Kalau bukan lantaran perempuan Bu Devi yang paling cantik kagak bakalan Bang Febri nangis-nangis minta kemari. Jadi lantaran Bu Febri dia datang kemari. Bu Devi. Bu Devi. Iya. Emangnya di kampung ini kagak ada perempuan yang cakep kayak Bu Febri? Nggak ada. Bang, bukan ngomong sombong udah 28 orang semalam datang ke rumah Bang Febri. Oh, udah kenal sama dia? Kenapa bang? Udah kenal sama dia? Nagih utang. Ya temen sama dia lagi mancing-mancing aja. Bang, kagak salah abang ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya. Eh, kagak salah abang datang kemari tapi sayang yang perempuan yang cantik udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Iya. Mana yang punya? Ini yang punya? Tatakan kelas. Bang, terusin. Balik lagi kali. Bang, kata Bang Febri dia bilang yang dia cintai cuma satu-satunya. Sampai mana tetap dia belain. Biar kata Po Devi udah dia punya. Nih Bang Febri kagak ngerti tetap mesti jadinya. Masalah jadi entar dulu, Bang. Epon cuma bisa ngomong ikan betutu mati ditusuk dalam kuali ke rumah sakit. Epon punya palang pintu nggak bakalan kita Febri masuk sebelum dia penuh dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau sama perempuan sekarang ada syaratnya? Ah, sekarang aja nih ayam orang masuk tangga kita aja 10 juta. Iya benar. Apalagi yang perempuan ya gampang, Bang. Perempuan mah penjara 12 tahun. Iya, ada palang pintunya. Ada palang pintunya. Bang, jangan katanya palang pintu, palang kretek, Bang Febri gigitin. Biar katanya syaratnya mesti begitu, coba Bang satu persatu Abang sebutin. Oh, jadi lu mau tahu syaratnya? Iya. Eh, lain dulu, lain sekarang cara orang memungut mantu pasang kuping terang-terang. Nih, jawara-jawara PDP dan satu persatu maju keruh. Ayam. Lu jangan dengerin tangga. Wet, Bang! Jangan suka main batu kerikil. Gak mau kena sambitan. Jangan lihat gua kecil. Kemarin guru ngaji gue cium tangan. Oh. Sakti guru ngaji cium tangan. Ngaji belajar adek gue gimana sih tuh? Jadi ngajarin ngaji lu adek lu. Iya. Wet, Bang! Jangan kemana lagi nih gua tuh. Apa? Ada sawah bina dengan sawi. Badan basah habis dicampur. Agak sempurna nggak orang Betawi. Kagak bisa main pukul. Ada aja pantun lu. Oh, Bang. Kenapa? Dia bukan aja pintar silat. Kenapa? Di kelasnya aja ranking 1. Iya. Oh iya, pernah dikasih soal matematika 10, alhamdulillah cuma salah satu. Oh, yang 9 benar. Yang 9 nih kagak isi. Susah katanya. Oh, Awas. ini nggak makan-makan atau gimana nih? Tom. Yang nanti, ntar babenya. Masih ada babe lu? Masih. Matiin ntar malam. Jadi syarat yang pertama mesti bisa berkelahi. Berkelahi. Bang, kata Bang Febri, ikan bawang ada di kali. Abang jual terpaksa ini Bang Febri beli. Musuh Bang Febri kagak pernah dia cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Febri lari. Bintang sawan-awan saya hitungin bersatu. Berapa banyak abang di hotel ini punya jagoan? Nih, jagoan Bang Febri nggak bakal ngadepin satu persatu. Maju. Bang, bulan roy jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Ayah malu sama arwahnya Bang Pitung. Anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Ini Bang, nih begini-begini tidurnya di atas pohon. Oh, sakit saktinya. Orang gila. Ini jurus apaan nih? Nyamuk, kena laler. Ah, maksudnya? Kalau dia udah ngamuk, nenek-nenek pada ngiler. Udah. Tut. Nggak jangan lama-lama. Masih penuh apa ya baterai ini? Iya. Awas. Ah, ya. Udah ekor. Itu. Nih bijinya, ntar buahnya. Wow. Bang, keluarin mana jago-jagoannya. Nah, ini gua jagoannya. Oh, jadi lu jagoannya? Iya. Bang, Iya. ini gua kenalin, gua jagoan gua Devi masalah berkelahi, gua bukan sombong. Iya. Kayak kemarin, 10 orang ngerebutin gua kagak lari. Oh, lu lawan? Gimana mau lari asal banget diinjek, Bang. Bang, masalah sombong gua juga bisa. Kasih tahu. Kemarin preman lewat depan rumah gue, palanya pada nunduk. Waduh, dia sakti. Ada portal. Bang, rang tang tang tring ting ting tung tung tung. Iya. Kayak pala lu kayak kentang, hidung lu kayak kepiting, muka lu kayak lutung. Bang, beli gula Jawa di situ gitu. Ada kopi di atas tempayan. Kasih tahu. Biar kata yang kayak bebek lutung. Banyak orang bilang gue mirip Reza Rahadian. Dia artis. Masa? Bang, jangan takut sama yang namanya serdadu karena senjatanya cuma bayi. Nyari dua jago pengen diadu, kita lihat siapa yang bakal mati. Lu jurus apaan begitu? Pikir Angin. Tangan lu keras banget. Ngomongnya capek lo. Ayo. Bang, kawan. Bukan takut, Bang. Ngapain beli? Udah jangan lu. Dia geli apa lu? Jangan lu. Mana? Udah saya, Be. Yang turun, Be. Saya, Be. Iya. Mana lagi sih, Bang? Jagoannya keluarin gua gak takut. Eh, kok jagoannya? Jadi lain bakal ngadepin gua, Bang. Iya. Eh Bang, asal silat gua bukannya sombong apa lagi takabur. Kenapa? Gua kalau tidur di atas air, Bang. Oh, sakti. Bukan. Habisnya. Ngompol. Apa ya? Bang, asal lu tahu aja. Gua gini-gini panas, panasan, hujan, hujan. Oh, abang nyari ilmu? Bukan. Habisnya? Ngojek. Bagusan muka lu kayak recehan. Eh Bang, si Pitung sama Aisyah, beli lili di pasar Perumpung. Lu datang sini jadi bikin kerja, kenalin gua punya kampung. Gua juga punya kampung. Gua yang punya kampung, Bang. Bang, tungtung alang-alang rumah gedung di pinggir jalan. Biar kata kepala gua buntung nyogok layang, yang penting pengantin mesti duduk di pelaminan. Nah, kita dulu, Bang. Lah, kenapa? Bang, jalan-jalan ke Jatinegara, hansip bajunya loreng. Abang boleh pakai baju Jawara. Sebulan bilang lo jualan nasi goreng. Lu tahu aja, Bang. Lah kan nggak beli. Nasi goreng sih. Nah, tahu aja, Bang. Kan nggak beli. Bang, keragunan lihat si kera bayar parkiran pakai duit gopean. Artinya, Lu yang Jawara? Iya. Muka lu kayak jatian. Bukanin lagi. Weh Bang, tukang minyak jalan yang ngesot, anak perawannya ada 10. Lu di sini jangan banyak aja banyak baca, gue pengen tahu apa yang mana kemampuan lu. Jadi pengen tahu. Gue pengen tahu, Bang. Baik, Bang. Bang, gua cuma bisa pesen sama anak Betawi. Silaturahmi bukan cuma lebaran kalau peluk tiap hari penuh dan saudara. Ini hari kalau menang jadi ukuran yang penting ini hari kita jalin tali saudaraan. Abang ngajak bayan. Damai. Capek berantem nih bang. Ya takut, takut. Enggak, damai. Weh, bohongin gua, Bang. Jangan kata lu semalam pengantin tuh bohong. Oh, ini agak dibayar ini urusannya nih repot. Pulang jalan kaki mau, saya terbabakkan. Ayo. Ini rumput apa apaan sih taruh di sini? Bon. Sono. Sama warnanya pink. Emang gue siluman ini yang Power Ranger. Lanjut, Bang. Lanjut. Ayo, ini jangan sampai kalah nih Bang Febri pulang lagi. Iya, kalau Bang Febri kalah pulang lagi. Wah. Iya. Sakit. Ya lu berantem sama orang sakit. Bang, pegangan. Pegangin. Pegangin. Bingung pegangan. Ayo. Jangan komedi puter sih. Wes, kebiasaan. Lu dibayar buat berantem, kenapa kabur? Curang main goblok. Golok. Golok. Ayo, lanjutin. Bang, kalau siang jangan nyalain lampu. Karena udah terang sama cahaya matahari. Terus terang nih saya kagak mampu. Kan abang ini kan, abang yang ngadepin. Loh, kalau dia ngadepin yang nikah siapa ya? Dia ngadepin nih, di sini dia berantem. Sini gue gantiin. Yang banyak. Pok Devi mana mau yang model kayak Pau. Mari lanjut, Bang. Lanjut. Bang, lanjut, Bang. Lanjut. Gua tambahin. Tenang aja, tenang aja. Paling bisa. Ayo. Bang, kita bikin, Bang. Nah. Ayo, jangan galau. Jagoan demen banget motor, heran. Emang saya topeng monyet. Ada aja yang dikata, dah udah berantem. Ya. Udah, kesian. Kenapa? Bapaknya baru mati kemarin. Yang bener. Iya. Gimana, Bang? Jagoan abang udah kalah. Apa Bang Febri sama orang tua ini sama rombongan udah boleh masuk? Pasal masuk ntar dulu, Bang. Kata abang beli kurma anak kecil makan gula Jawa. Kalau tadi syarat pertama, sekarang ayo minta syarat yang kedua. Hah? Iya. Wah, dia sudah perjanjian. Oh, Ada syarat yang kedua. ada syarat yang kedua. Apa tuh, Bang, syaratnya? Orang itu pasti diuji amal ibadah dibanyakin bertahun-tahun anak kampung ayo belajar ngaji lagu si teh pengen ayo dengerin. Oh, jadi syarat yang kedua mesti bisa ngaji. Si bisa ngaji kan tetap ngawal Bro Devi kan. Bang, masalah ngaji saya bukan ngomong sombong. Iya. Ini di tempat Bang Febri, gudangnya guru, gudangnya ilmu. Ini Bang Febri pernah, Bang, 7 hari 7 malam kagak keluar-keluar dari masjid. Oh, dia ngaji. Terkunci. Dia ngaji, doanya kepanjangan dikunci sama merpot. Bang, kata Bang Febri kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau emang abang nih hari juga minta lagu sini, nih hari juga saya tarikin. Ya lilia lilia ya lilia lilia lilia. Assalamualaikum ya aba al-kiram. Jina jami'an bi qurbati hadzal arus wa syara'i fi taqabbalu fi rahimakumullah. Ya lil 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 ya lil. Tuh, Bang, silat buat simbol keberanian, jago-jago abang udah pada kalah. Ngaji buat bekal dunia akhirat, abang udah dengar sendiri tadi suaranya. Apa Bang Febri sama orang tuanya udah boleh masuk? Kagak sia-sia Bang Febri datang kemari, ternyata silat ngaji juga dia bisa. Ayo sekeluarga cuma bisa bilang kalau penting daun mengkudu, penting juga batang-batangnya. Kesian dari tadi pengantin perempuan sama orang tuanya udah nunggu, ayah tantangan kagak ada gunanya. Ahlan wa sahlan buat abang. Ahlan nikah.